Pethau haniaethol ofnadwy sy'n codi ofn yna i ddweud gwir ydy geiriau fatha cenedl, hil, dyfodol a gwlad hyd yn oed. Fydda'i'n teimlo mae'n bwysig iawn bod medru gweld a chyffwrdd y pethau yma. Ac mi fyddai'n meddwl bod mae'n haws gweld gwlad mewn darn o dir wrth draed rwy'n a chyffwrdd a chenedlaeth o blant sy'n codi. Oherwydd hynny, mae pob genedigaeth yn fuddugoliaeth, mae o'n gam ymlaen. Yn cyfrifoldeb ni ydi trosglwyddo'r darn hwnnw o dir i'r to sy'n codi. Dyna ydy'r gobaith mewn bywyd. Gwelem ar deles grinobaeth i ni ac yn llun y sgan holl hanes y geni. Ond pa dechnoleg allai fynegu'r ffair o wanwyn oedd yng nghyrff rhieni. Diferion o'n hafon ni, roedd ein ffydd a'n llawenydd yn y groth yn llenwi. Ein hanadol yn anadlu, ein curiad yn curo cynyddu. Diferion cnawd y fory oedd yno'n deffro'n y dyn. Y merw mawr oriau man y bore y bwriodd o'i gwman. I ni o'i gael, roedd maen gan a'r gafael yn wefr gyfan. Law yn llaw am naw lleiad, law yn llaw, tan y llam o gariad wrth i ni weld gwyrth ein had, dwylo daen dal dy head. I ddal fel pen dal deilen, a honno'n crynu'n ar heilwen, y geni mob gwythien, yn dresu byw dros i ben. Gwirioni o weld i groen iach, a'i wyneb ar lun i ddwy linach. Gwirioni ar gyfrinach ei wyneb y bysedd bach. Ei lygaid o hyd dan glogyn y groth, ond yn grwn a sydyn, a thawelent wrth ddilyn ryfeddodau'r golau gwyn. Yn anfrwd o dan y fron, mynnau fam yn faeth, hithau'n fodlon rhoi wangen hufen hon, a'i anwylo a'i chalon. I'w ddiamadferth brydferthwch, rhoi waed be bai raid, heb ebwch, rhoi ei lli hyd awr i llwch, i'w ddal rhag pob ei ddilwch. I gan y ceiliog a chwsg yn cilio, o ward i llafur bu raid moduro. A gwelwn dan y golau'n dyhuno, a chwelcerth y creu, fore'r bodeo. Gwawr oedd yn agor iddo, a ffyrdeb heilwen i wyneb welwn yn honno. Gwelwn lun ein mab yn sgwyddau siabod, a'i wedd ar war llechweddau'r eryrod. I lygaid agos ynglith ar hosod, a'i ryddiau glân yng ngardd y glonod. Hael y wawr oedd awr ei ddod, a brigau i gyhyrau oedd coed y gwiwerod. Roedd iddo i ran yng ngherdd yr enid pan gannau mai am harddwch fy mywyd. Roedd blodau'r geiriau ar hyd y gwerid, a rhigwm o obaith ar geiau mebyd. Hwyan i'r baban mae'r byd, roedd ôl llawr gwanwyn yn alaw i gan anwylyd.